Au vakabauta ni da marautaka tiko na noda tiko ena yakavi maleka edai. Praise the Lord. Da veiqaravi ena mataka lada. Da vakamalumaleka vua na Kalou ni vakavotaki tiko mai na bula. Ra da mai sota tale yakavi nikua me da mai vakamalumalekataki na Kalou. Da vakavinavinaka tiko vua na ni tiko o koya ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Da vakabauta ni tiko na Kalou. Emeni. Emeni. Da vakabauta tiko ni da na qai mai na galu maleka edai, da na mai sotavi vua na Kalou. Qai tiko mai na vakabauta. Vakabauta tiko ni o qai tiko mai ena tauvimate, o iko na mai sereki ena yakavi maleka edai. Ke o qai tiko mai ena yalo e bibi, voro, e kavoro, na Kalou levu oqo ena vakamalekataka na yalomu. Praise the Lord. Ke o qai tiko mai ena mavoa, vakabauta tiko na Kalou oqo ena vakayadratitaka na mavoa. Koya na vakayagoyago malekataka o koya na vanua e sukusukura. Praise the Lord. Noda vakabauta tiko ni da na lesu ena yakavi maleka edai, da na lesu ni sa da sotavi mai vua na Kalou, da muria na gaunisala tani, ni sa veisotari vei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Ono na siga soli vei keda na Kalou me da veiqaravi kina. Dua ga na siga soli vei keda na Kalou me da qaravi koya. Ni da cakacakataka na loma ni aua ya, na 24 na aua na loma ni dua na siga, na viavica, walu ki na vitu beka na aua da na solia tiko keda vei na Kalou me da mai vakacacabo tiko ena loma ni valenilotu. Kena ibalebale, vo ni aua ya se nona tiko ga na ka, se nomu tiko ga iko ena yakavi vinaka nikua. Ni sa cabe mai na loma ni valenisokalou. Na vosa vakaperitania dau tukuna, when in Rome, does as the Roman does. Kena ibalebale, o sa qai mai ena loma ni valenisokalou na galu maleka edai, mai cakava na kena icakacaka ni veiqaravi na dodonu mo lagata kina na Kalou. Praise the Lord. Sa dodonu mo vakacacabo, vakacacabo. Dodonu mo vakamalumaleka, vakamalumaleka tiko vua na Kalou. Vakarau tekivu tiko vei keda na soqoni. Bera ni soli tiko vei iratou na mataqiriqiri me ratou na liutaki keda yani. Soli dua na gauna oqo vua na Kalou na yakavi maleka edai. Dua, rua, tolu na aua da na dabe tiko na yakavi vinaka nikua. Tikica tani mada ga, dedicate-taka mada ga dua na gauna oqo vua na Kalou. Bera da tekivu ena mataka. A qai mai dua na macawa ni veiqaravi. Da mai tu qo na kena tadrua. Vakarau tale dua na macawa ni veiqaravi sa tu qo. Keda warai kila na cava na kauta mai na mataka. Ka ga keda kila ni Kalou sa tiko na yakavi vinaka nikua. Nomu aua na yakavi vinaka qo. Vakarau tiko da na vakamalumaleka vua na Kalou, da na vakacacabo. Marautaka tiko na yalomu. Praise the Lord. Marautaka tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Qai tiko mai na yalo marautaka kei na yalo e vakararau vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Dolava tiko mada ga na yalomu ena yakavi vinaka nikua. Kerea tiko vua na Kalou me na vakarautaka dua na tikina me na nomu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Masu tiko ena vakabauta. Masu tiko ena vakabauta ni na Kalou ena vakayaco ka ena yakavi vinaka nikua. Na Kalou e sa vakayaco ka oti tiko ena loma ni noda isoqosoqo lotu ena yakavi maleka edai. Vakabauta tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Ko e tauvimate ena vakabulai, na yalo e yawa ena vakavolekatitaki mai. Vakabauta tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Soro tiko vua na Kalou na yalo e bibi, voro ka raramusumusu. Hallelujah. Hallelujah. Turaga na Kalou, keimami tuvaki masu vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na noqu Kalou na nomuni loloma. Keimami vakavinavinakataka na noqu Kalou na nomuni yalodina. Keimami vakavinavinakataka tiko na noqu Kalou na nomuni veivakarautaki. Rawa kina vei keimami me keimami mai duri na noqu Kalou, me keimami wiliki keimami, me keimami luvemuni ena yakavi maleka edai na noqu Kalou. Vakarau tekivu tiko na noqu Kalou, na sokalou oqo na noqu Kalou. Keimami sa tataunaka na noqu Kalou, na sokalou oqo na noqu Kalou, me rogo kina na domomuni. Me tabonaki na noqu Kalou na domo vakatamata. Mo ni cecere, mo ni rokovi tiko na yakavi vinaka nikua. Turaga Jisu, sa cabori vei kemuni na noqu Kalou. Ni mai kena Kalou, ni tekivuna. Ni tiko e loma, ni tinia vata kei keimami Turaga Jisu. Na veigacagaca ni soqoni na noqu Kalou, na masu e cabo, na sere e laga, nomuni vosa na rogo vei keimami. Keimami sa masu na noqu Kalou ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ni takoso, ni veisereki, ni veisotari ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na yakavi vinaka nikua. Ena oti na soqoni na noqu Kalou, me keimami muria na gaunisala tani ni keimami sa sotavi mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na nodratou bula na mataqiriqiri. Oh Lord, au sa tataunaka vei kemuni na nodratou bula na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na vakatara na yakavi vinaka nikua na noqu Kalou. Solia tiko na domo e koula, na taledi na noqu Kalou, na sere ni na vakacerecerei kina, ni na laveti. Keimami sa na vakavinavinaka vei kemuni. Na nomuni tamata, na wasea tiko na nomuni vosa. Sa kerekere Turaga Jisu. Ni qai veivuke, ni vakayaco ka vei koya na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na noqu Kalou na soqosoqo lotu e yavusa e matamuni. Sa masu, sa kerekere na noqu Kalou ni qai veivuke. Keimami cabo masu na noqu Kalou na vakabauta. Cabori tiko na soqoni vei kemuni. Masu, warai dua na yaca keimami masu, yacamuni Jisu. Koya sa na iVakabula talei, levu, kaukauwa, dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Jisu. Mai vakacerecerei na yacana. Sega na Kalou era tautauvata kaya. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura era sa i koya. O koya taudua ga. Mai vakacerecerei na yacana. Jisu. Rokovi dokai, rokovi dokai. Na yacamuni, na yacamuni, e cecere ka Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma na noqu Kalou. Cecere tiko vei keimami na nomuni loloma ena ka vinaka nikua. Haleluya, haleluya, haleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. O io Turaga. Haleluya, haleluya. Na veikau sotava oqo. Ena sega ni tarova na noqu qaravi Jisu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Haleluya, haleluya. E lomani au, e tuberi au, noqu vu ni qaqa, noqu Na manifest e caka na mataka lailai nikua vata kei na tukuni yalo ni turaga na italatala. Keda raica vata na mataka lailai vinaka nikua, ratou sota sara ga na triangle, ya. Vata kei dua na tiki ni Vola Tabu cavuta kina na turaga veiliutaki tiko, o Brother Willie. E dua tiko ga na ka ratou tukuna tiko me baleta tiko ga na lesu mai ni matanitu ni Kalou. Qai vakota tiko na noda dauvunau, nona tukuna tiko o koya na bula ni na gagadre vakayago, e. Praise the Lord. Keda lesu tale na tiki ni Vola Tabu vunautaka tiko turaga na ita, kau tiko mai kina na vola ni Paula. O Paula, keda vakawilika vua na tiki ni Vola Tabu biuta tiko mai o turaga na ita. Na kena vavalagi tiko ni ka na thorn in the flesh. Thorn in the flesh. Ke ko gole lesu tale vakawilika tiko na ivola i Korinica ya. E nona sere masu tiko o Paula. O Paula na kena, nona rairai o Paula, o koya rai bula cake vakamaleka. Ira na vola na kena itukutuku o Paula. O koya tukuni dua na matana o koya e leqa tiko. Dua na mata i Paula. O koya, na gauna sa kaulotu tiko kina o koya, qai levu na yalo sa vakabula. Ia na tuvaki ni yagona e dua tiko ga. E warai veisautaka vei koya na Kalou. E leqa tiko ga na matana. E tukuni tiko vaqo, it's a chronic eyes disease. E tiko ga na gauna e appear mai kina na leqa ni matana ya. Na gauna sa, au rawa ni tukuna, complain beka o Paula vua na Kalou. Praise the Lord. Lave o koya na Kalou, qai tukuna o koya na Kalou, Turaga, o yau cakacaka na lomamuni. Au vakabula tamata. Au kerekere mo ni kauta tani mai, kauta tani mai vei au na self affliction. Biuta tiko na kena vakaperitania, totoka na kena vakaperitania, tukuni tiko na self affliction. Ya na dredre e sotava tiko o Paula na gauna ya. Kemuni mo ni taleva lesu na yagoqu, mo ni raica na yagoqu. Kei na levu ni ka au cakava tiko vei iko. Ke vakawilika sobu na tikina ya, qai sauma lesu vua na Kalou, qai tukuna vei koya na Kalou, Paula, rau tiko vakavinaka na noqu loloma ena yakavi nikua. Praise the Lord. Vaqo na kena vakaperitania, my love is sufficient. Na loloma ni Kalou, ko da tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Warai tale ni dua na ka. Talei na ratou lagata tiko na matasere na yavala, ratou tekivu na ratou ni yavala na Yalo ni Kalou, e? Yavala na Yalo ni Kalou. Eratou tini tiko ratou vei na sere vakacabo, tukuna tiko ratou ni talei na loloma ni Kalou ni cecere. Na kena vakaperitania eratou dau laga tiko, titobu, e? Rabailevu, cecere. Na cava? Na loloma ni Kalou. Loloma duadua ga ni Kalou rawa kina vei iko vata kei au me daru mai dabe ena yakavi vinaka nikua. Warai tale dua na ka. Praise the Lord. Warai dua na ka. Dredre eda qai curuma, loloma duadua ga ni Kalou. Au sa tauri keda vaya, au veikidavaki tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Au taumada au kidavaka tiko na turaga na italatala, talatala Saro, vaka kina vei iratou na nona ivukevuke, dabe talatala Naborisi, o talatala Joe, vaka kina o tamai Kasa. Kidavaki kemudou tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou, rawa ni solia tiko vua na tamata. Rawa ni duru veisi tiko ena loma ni soqosoqo lotu, vakadinadina bula tiko. Rawa ni ra vakaraitaki maleka tiko vei keimami na muri tiko yani. Sa da vakamalamaleka tiko vakalevu vua na Kalou. Kidavaki keda vakadudua sara na gole tiko mai na ra kei Okaladi, na ceva, na tokalau, vaka kina vei keda tu mai. Au kidavaki keda tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au kidavaki iratou tale ga na media team, vakamalamaleka vakalevu na itavi levu ratou qarava tiko. Vaka kina o ratou na matasere. Kerea meda na vakasosomitaki iratou mada ga na matasere. Dua na cakacaka levu o ratou vakayacora tiko. Keimami se ka lalai keimami dau curu tu i bure. E se gone ya se curu kina i bure na fomu dua, fomu rua. Keimami fomu dua, fomu rua, dau compulsory kece tu vei keimami na lagasere. But keimami dau soprano. Se da kakalada kina, da curu i bure. Dau dua neimami lavelave ni sere, dau tiko vaqo e liu. Preaching may end on earth, but singing is eternal. Ko na singing is eternal, eratou vakayacora tiko eratou na mataqiriqiri. Kerea meda na vakasosomitaki iratou mada ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiliutaki maleka kei na sere rau rogo totoka. Kerea vei iratou na mataqiriqiri me ratou na laga tiko dua na sere, dua na sere bulabula. Kevaka e dua drau warai qai vata mai, kerekere, qai vei koya, malululu. Teptaki na dakuna, hug-taki koya. Qo nomu gauna vata kei au edai, qo na gauna ni Kalou. Mataka warai nomu. De qimaqima ni gauna drau lulu kina qori. Praise the Lord. Emeni. Aleluya. Taura tale tiko na noda dabedabe na yakavi vinaka nikua, au na kerei iratou mada ga na media team. Kerea ni biu cake tiko mai na porokaramu na loma ni macawa mai qo. Ulutaga ga ni soqosoqo lotu levu sa tiko ya. tiko beka na ka me mai vakaraitaki ena yakavi vinaka nikua. Taumada na veika kece ga sa vakaraitaka tiko nikua na dodonu ni veiliutaki sa tiko, e? Au vakamatatataka tiko ga na noda combine na macawa qo ena Siga Tabu. Na lotu ena yakavi na sega ni vakayacori ke, sa na vakayacori na noda combine vata kei iratou na New Methodist, ka na vakayacori tiko mai Otara. Ni sa raica tiko ya na address ko sa tiko ya, e? Ke macawa mai qo, na lotu ena yakavi na vakayacori tiko mai Otara. Vata kei na Siga Vakaraubuka ka tarava ya na Matariki holiday, na Siga Vakaraubuka na vakayacori tiko na lotu mai Turaga. Ke o rawa ni gole sobu yani lai veitomani tu kei Talatala Saki mai Ra, na vakayacori tiko kina na lotu cokovata. Me vaka da sa dau vakayacora tiko mai, da lai tokoni tu tiko. Mataka tale nikua sa tevu kina na lotu mai Turaga ena mataka. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou ni sa tekivu rawa tale na lotu ena mataka. Ena tabana ga vei kedatou na Assemblies of God. Ka ratou dau qai combine tiko ena yakavi. Ena 3 na kaloko, sa tekivu rawa tale na tabana, na nodatou tabana. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou kei na nomuni veimasulaki tiko. Ni masulaka tiko vakalevu na tabana mai Turaga. Kauta tale tiko ga mai na nodratou loloma mai na Indian Ministry ena mataka nikua. Ka lai vakaitavi tiko yani vei ira ena mataka edaidai. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou. Da laveta tiko na kedatou na Mother Church. Da kua ni guilecavi iratou tiko na nodatou tabana na Indian Ministry kei na tabana mai Turaga, e? Era vakarurugi tiko ena nodatou soqosoqo lotu ena Fountain of Praise. Ka ra nodatou preaching point kece tiko ya. Me vaka da sega ni kua ni da dau guilecavi ira, me da laveta ira tiko vua na Kalou ena masu kei na Kalou na noda nanumi ira tiko. Ena yakavi tale nikua, au na mai duri tale tiko ga ena yakavi nikua, meu na mai kidavaka tiko na noda dauvunau. Noda vulagi e cavutu sara tiko mai Viti. Tou a sota tiko ena bose a vakayacori tiko mai Tekuiti na macawa sa oti. Da vakavinavinaka ni vakadonui na nodra veisureti na turaga ni talatala qase me mai vakaitavi vei kedatou. Cavutu sara tu mai na yasana vakaturaga o Bua mai Vanua Levu. Eda vakavinavinaka ni tiko rawa vata kei keda ena yakavi nikua. Talatala qase tiko mai na Varoko mai Ba. Ia, talatala qase ka music, e ga veiqaravi tale tiko ga na tabana ni worship, music director tiko ni mai Saru, mai Lautoka ena yakavi nikua. Na italatala Manoa Tulele. Emeni? Manoa Tulele. Eda vakavinavinaka vua na Kalou, talatala. Ena vukudra ga na italatala qase, na ivukevuke ni talatala. Au sa mai tucake tiko ga meu gusu keimami, me kidavaki kemuni tiko. Na nomuni tiko rawa ena yakavi ni siga nikua, mo ni mai domo ni Kalou tiko vei keimami. Ka talei ka marautaki vei keimami ni kemudou sikovi tu mai, ka mai vakaraitaka tu kina na veika sa vakayacora tiko na Kalou ena nomuni bula. Ena vanua ni veiqaravi saka tiko kina. Rawa ni vagalalataki kemuni mo ni mai vakaitavi vei keimami ena yakavi nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka. Keimami sa rokova tiko ga kina na Kalou ena vuku ni nomuni bula kei na nomuni vanua ni veiqaravi kei na veika sa vakayacora tiko na Kalou ena nomuni bula, na veivanua eso ni dau tu cake kina mo ni gusu ni Kalou. Ka keimami sa mai tu wawa tu na isoqosoqo lotu ena yakavi nikua ena itukutuku ni sa vakarautaka tiko mai baleti keimami. Tu saka na italatala, au sa mai gusu saka tiko ni lotu, mai veikidavaki saka tiko ena yakavi ni siga nikua vei kemuni. Sa vakasaka tu yani na kena liga. Na ka sa kacivaka tiko ya na noda vunivola, da qai cakacakataki keda mai kina vuku ni tuvatuva sa tu macawa mai qo. Gauna ga qo na gauna ni tukuni yalo. Praise the Lord. A cavuta na tukuni yalo, levu ra rai sobu. Ra rai vababa. Praise the Lord. Amen. Vakabauta ni o keda kece qo na vakadinadina bula tiko ni cakacaka mana ni Kalou, e. Praise the Lord. Dodonu me uqe tiko mai vei keda na tuku ni yalo, e. Dodonu me uqe tiko mai vei keda na tuku ni yalo. Warai na warai. Baleta na vua ni noda lotu, na vua ni noda qaravi Kalou, ko na vanua da na mai vakaraitaka kina na noda vuku ni noda tuku ni yalo. Baleta ya na noda tubu vakaisoqosoqo lotu, praise the Lord. Ia. Na gauna dua na ka cakava kina vei iko na Kalou, ni o sotava dua na dredre, na Kalou e cakava tiko o koya na dredre, a me baleta e dua na destination tiko mai liu, dua na ka vinaka e tiko vei iko. Mai ko na rawata. Na loma ni veiturilaki ya, na Kalou e process taki tiko me yacova na vanua ya. Au vakabauta levu vei keda qo, ena dodonu me sa da na qai curuma kece na process ya, e? Cavuta mai vale na dau ni vunau na matakilai, it's a progressive Christian, e? Praise the Lord. We are all progressive Christian. E? Eda sasaga tiko me da yaco vei na vanua ya. Noda vakadinadina bulataka tiko na Kalou eda qarava. Ko qo na vanua da qai mai kina. A qai mai noda talatala. Praise the Lord. Da vakasausau. Amen. E rua na ka e yaco vei au. Ia e dua tiko ga na ka e cakava tiko. Praise the Lord. Au a kauta na van me lai caka na kena livaliva. Au sa lai biuta na van vua na vanua e biu kina, sa bi na uca. Sa macala meu gole tale vakacava qo. Au duri tiko i kea, wawa tiko me maca na valagi. E sega ni caka rawa na lagi. Au sa qai tukuna vua na turaga. Au sa dau rogoca ena loma ni noqu valenilotu. I ke mai Viti, me ra dau tukuni yalotaka ni Kalou e vakareka na cagi, e sega na uca me kakua ni tau na nodratou bale. Ia, kina da dau rogoca vaqo so na ka vaya, vaka da dau dredrevaka, e. Praise the Lord. O yau, au vaka sara ga na ka au cakava, au lai biuta. Au biuta na motoka, au qai via, au sa qai tukuna, Turaga, me mamaca noqu lako i ke va na bus stand. Ia, e o toka na vanua au gole mai kina. Va na bus stand, qai baleta na gauna au sa taubale tiko kina, au sa vakasamataka. Kevaka au na wawa tiko me reka na uca i ke, se macala. Au na yaco i vei. Praise the Lord. Au sa biuta mai, au gole mai. Na gauna sa gole mai kina, vakalailai sara ga na kena tau na uca, oti ya. Ra tau tiko vaqo na uca i ke, tau tiko vaqo na ka, o mamaca vinaka tiko ga ya, me yacova niu curu va na vanua meu lai wawa kina. Very simple, ni da rogoca. Ia, au vakasamataka tiko na Kalou, na noda tara, na noda kerekere vua, e rawarawa sara tu ga. Ia na ka levu eda vinakata keda me toso tani na uca. O yau mada ga e ka levu vei au ya. Oti au sa qai vodotaga mai na bus stand i kea, meu mai tala ina bus stand i cake qo i na Woolworth. Sa tala mai, keimami tala mai kea na tamata sa veitaucici ga vakadua na bus stand. Baleta ni uca tale tu. Au sa qai tukuna tale, Turaga, o yau me reka na lagi, me kua ni tauvi au na lagi, niu qo i ke i valenilotu. Au sega ni via tu tale vakadua, qai ga au sa gole mai. Era vakaraici au mai vaqo na tamata niu qai vacaga mai, sega. Sega, niu qai mai, sega tale, au qai dara tiko mai dua noqu jacket vinaka sara ga. Au sega ni vinakata me suasua na jacket ya. Praise the Lord. Ia niu sa qai tiko mai ya, e mamaca vinaka tu ga mai ke me yacova niu vodo va noqu motoka ke. Baleta meu mai kele tu ga kina motoka, au kauta na ka. Rua na ka e yaco, dua tiko ga na ka e cakava tiko. Na Kalou qo, nona sega ni vakatitiqataki na ka e rawa ni cakava. E very simple na ka au kerea o yau, me kakua ga ni tau na uca. Meu yaco ga i kea, meu yaco tale mai noqu motoka, yaco dina vei au. Vakacava vei iko? Praise the Lord. Sega ni ka lelevu sara me da talanoataka me qai da vakavinavinakataka na Kalou. So na ka lalai tu ga vaya, vakayacora na Kalou, e mana vei au, ena mana tale ga vei kemuni. Vakalougatataki keda na Turaga. Na kerea meda na vakasausautaki talatala mada na ka vinaka nikua. Praise the Lord. Sa caka na Kalou vua i noda turaga na italatala ya. Dua tale na dabe tiko na ka vinaka nikua. Me vakaraitaki na vinaka ni Kalou. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni vosoti au niu tucake tu yani ke, vaka meu dau rerevaka na tucake yani e matamuni, vakabibi vei ira na turaga. You know, the scriptures are there for teaching, for training, for correcting and rebuking. Au vakavinavinakataka na Yalo Tabu ena siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na bula ni gagadrevi koya vakalevu. Na yalo ni via kana, na yalo ni via gunu, ni da via nakata me da toso voleka vei koya. Na Kalou e buli keda for a reason. We are here for a reason. Koya au vakavinavinakataka tiko, au na noqu tukuni yalo nikua, baleta e vakaraitaka vei au na Turaga na bula ni masu. Baleta au, na gauna dau masumasu kina, sa lako mai dua na gauna sa tarogi koya, Turaga, e dina se dodonu tiko beka na noqu dau masu tiko yani qo vei kemuni? Oti ya na Kalou qai vakaraitaka vei au na dua na siga na loma ni macawa qo, dau masumasu tiko na 3 na kaloko na veimataka. Dua na siga na loma ni macawa qo, au vakarau yadra sara ga, au vakarau sara ga meu masumasu. E qai lako mai na vision, e? Matai ni ka, ni o dabe, ni o vakatutusa, o iko, na gauna mo masu kina, mo vakatutusa e liu. Na matai ni Kalou, ya na tabernacle. That's tabernacle prayer. Kila na bese ni vuluvulu ko tiko i tuba, ya dodonu meda vuluvulu kina, ni sa bera ni da curu yani i loma ki na nona iserau. E vakaraitaka vei au na Turaga ya, na gauna iko vakarau masu kina, mo dau vakatutusa e liu. Vakatusa na nomu bula, mo savasava tiko e mataqu, sa na qai rawa niu toso voleka yani vei iko. Na kena ikarua e vakaraitaka vei au na Turaga, sa i koya na nona vosa. E levu na gauna keda sa da dau dabe ga vaqo da masu, sa da guilecava meda cavuta na nona vosa. Sa da lako ga sa da kerekere, sa da vavinavinaka. Qai vakaraitaka mai vei au o koya, ni sa masu mai vei au, oti ya mo cavuta mai na noqu vosa, e qai dua na ka qai vakaraitaka mai o koya, e cement. E cement-taka na noqu vosa vata kei na ka iko gadreva mo cavuta mai vei au. Keda kila vinaka na cement, e? Na cement ni da bulia vata, vaka da tara vale, vadeitaka, vataucokotaka. It's constructed to be steady. Me kakua ni tadresi, me kakua ni tadola, se kakua ni tasere. Ya na nona vosa. E vakaraitaka sara ga vei au na Turaga ya. My scripture. Quote my scriptures every time when you pray. Baleta na kaukauwa ga ni noqu na qai sauma na nomu masu, baleta mo cavuta na noqu vosa. Baleta meu rawa ni kila kina, o iko sa cavuta tiko na noqu vosa, e sa dei tiko kina na ka iko gadreva mo kerea vei au. Na ka ga au vinakata meu wasea vei keda ena bogi nikua, sa i koya na bula ni masu. Matai ga na vakatutusa, tabernacle, na bese ni vuluvulu, meda dau vakasavasavataki keda e liu, ni sa bera ni da tacake se da curu sara yani ki na Holy of Holies. Kena ikarua ga ya, the scriptures is very important when you pray. Au vakalesuya vei koya na rokovi, na lagilagi, na cecere. Na ka dua tale mada ga na noda vakasausau vei Sister Tetha. Totoka na veiwasei kei na tukuni tale na ka vinaka nikua. Solia sara tiko na gauna vei noda vunivola. Amen. O yau a sa gole yani o Navugugu, o koya qase vei, kila ni a sa dau, o rau tubuna, e? O qase tubuna. O tubuna e veiqaravi tale tiko ga na Grace AOG mai Narere. Qai keitou sa vakavi tiko me keitou sa veitalatala, qai dua na vosa e cavuta o koya. Qai tukuna o koya, i momo. Dua na ka e tarai au vakalevu, au na sega ni guilecava rawa na ka au raica i Mount Rosa. Tukuna cava ya? Noqu raici kemudou na italatala. Tukuna cava? Au raici kemudou ga ena gauna ni lotu, dou tu mai na itutu ni vunau, dou vunau. Au qai dau lako tale ina hall e muri. Dou sa vasaqa tale tu, dou tataviraki. Dou vavarau tale tu na kakana. E lauti au na vosa, e? E qai tukuna o koya, e dua na ka e tara sara ga na yaloqu. Baleta niu sa sega ni raica tiko mai Viti ya. E vaya na nona vosa, e? Ia au vakavinavinakataka kina na Kalou, au vakasamataka na ka cavuta o Jisu. Na gauna ratou sa tarogi Jisu tiko kina na tisaipeli, me ratou tukuna vaqo, o cei vei ratou e cecere duadua. Amen. A qai cavuta vaqo na noda Turaga o Jisu, koya ga vei kemudou sa qai vua ena vanatou, sa qai tukuna o koya, koya ga vei kemudou vakaisulu ena isulu ni dauniveiqaravi, koya ga e cecere duadua. Na cakacaka qo na cakacaka ni veiqaravi, e? Na cakacaka ni veiqaravi. Ya na ka au, ya na noqu rai, e? Na noqu raica tiko na itavi vakaitalatala, na cakacaka ni dauniveiqaravi. Ni dua tani beka na rai e dau raica kina o koya. Vei keitou mada ga i valenilotu qo, keitou raica tiko ya na gaunisala ni tou dauniveiqaravi. Au tukuna tiko vua, kemuni na lai ordain vaka na italatala, ni sega ni veisautaka na noqu bula ni dauniveiqaravi. Au na tataviraki tiko ga ena hall e muri. Au na vasaqa tiko ga. E? Baleta au sa raica kina na veivakalougatataki ni Kalou. Noqu gone yalewa sa taura tale na dua na cakacaka vou. Promotion. Au sa vakarau sucu tale qo na karua ni makubuqu. E, na Kalou. Amen, e? Nona veivakalougatataki tiko na Kalou ya. Na noda dau ni veiqaravi tu ga. E? Da tataviraki tiko ga. E? Da vasaqa tiko ga. E? Da cakava tiko ga, da cakava tiko ga. E wale ga na veivakalougatataki ni Kalou. E? Sega ni da na tuki tepale tiko ga. Eda siro sobu tale tiko ga meda dau ni veiqaravi. Kevaka da vakaisulutaki keda tiko ga vakadau ni veiqaravi. Ya ga na ka e raica tiko na Kalou. Ke sa rawa ni veimai veiqaravi na Kalou levu o na Jisu, na Turaga ni turaga, me siro sobu me dau ni veiqaravi, vakacava da sega ni veiqaravi? Ya ga na ka au sauma vei qase tubuna ena siga. Ke sa, na ka ga au cavuta vua, itubudrau. Kevaka sa rawa ni veiqaravi o Jisu, a cava au sega ni veiqaravi? Ke sa rawa ni veiqaravi o Jisu, a cava keitou sega ni veiqaravi kei na italatala? Keitou na, ke mani ra sega ni veiqaravi na vo ni talatala, ia keitou na italatala e Maudroso. Keitou na vasaqa, keitou na veiqaravi, keitou na qarava tiko ga na itavi vakadau ni veiqaravi. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Praise the Lord. Vinaka vakalevu turaga Vunivola, ena vuku ni tukuni yalo totoka. Na dau ni veiqaravi kece tiko na dabe tiko na yakavi nikua. Praise the Lord. Sa da vakavinavinakataka tiko na vuku ni tukuni yalo na yakavi nikua mai vei iratou na tamata ni Kalou. Dua tale veiwasei tiko na talei ni Kalou ki na nona bula. Praise the Lord. Praise the Lord. Au vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai ni rawa ni mai tiko tale ena nona vale. Au veika kece eda rogoca tu nikua sa sega na ka eda rawa ni vakamacalataka na loloma ni Kalou. Emeni, e? Praise the Lord. Ni lako tiko na nodatou ulutaga na loma ni vula oqo, dua na ka na kena tara tiko na noqu bula. Sega wale ga ni noqu bula, na neitou matavuvale. E? Kila dua na vakavakadewa ni carnality vata, carnality and noda ulutaga. Io, dua na kena ivakavakadewa, biuta i ke o Tamailaba na gauna vakaitavi kina i ke o koya. Vakayalo se vakavuravura. Ia nikua dua na vosa tale ga e biuta na ivukivuki ni neitou italatala. Cavuta tiko oqo o koya na talairawarawa. Obedience. Praise the Lord, e? Au kila ni dua na gauna au a wasei ke, dua tiko na noqu gone yalewa, dau vakatoka me noqu gone toka ni tou loma ni matavuvale. Sa ka kece ga e dau kerea au solia, ka kece vakayacora au dau vakaraici koya tu ga. So na gauna au sa dau cudruvi tale ni tou loma ni matavuvale. Baleta na noqu gone yalewa oqo. Sa tekivu na gauna sa kau tiko mai dua na tagane. Au kila ni na bolea eso na itubutubu, o na bolei kemuni tale ga na gone yalewa vata na cauravou na tou loma ni valenilotu. Sa vakacurumi tiko mai, sa vakacurumi, sa matau na nona curu mai. Praise the Lord, e? Io. Curu tiko mai na noqu loma ni vale. Au qaravi Kalou. Sa lakolako tiko mai na gauna sa doudou na nona curu mai. Au sa tukuna tiko vua na noqu gone yalewa, na kena gaunisala rawarawa taudua au na cakava, ko na gaunisala vakalotu. Lako ga mai, sa rawa ni drau mai caka na nomudrau vakamau. Na gauna au sa cavuta kina na vosa ya, sa vakaduatani na reaction ni na loma ni neitou vale. Sa lako tiko mai, sa lako tiko mai. Au sa sarava tiko na nona bula, sa doudou na nona curu mai, sa vaka e toro cake tale ga na nona toro sobu. Praise the Lord, e? Au kila ni na dredre so na itubutubu. Io. Qo me ivakavuvuli vei kemuni na gone yalewa. Ke sa yaco tiko na veivosaki, qarauna na tagane o ni digitaka. E? Kemuni na koula ni matavuvale. Au wasea tiko mai ni tou matavuvale qo, na koula ni sa vaqarai na koula, sega ni o vaqaqo na ligamu sa basika na koula. E? O na buno. Buno, na vakaotia na nomu gauna, nomu iyau, mo na qai raica kina na koula ya. Koya au sa vakamasu vei kemuni na gone yalewa. Ni qarava vakavinaka na nomuni Kalou, ni vuli vakavinaka. Me kakua ni dua na tagane e lako tu ga mai, me vaka ga e tomitomi ga i tuba qo. E? Me kakua ni vaya na nomuni rai. Kemuni na koula ni matavuvale. Ki vei kemuni tale ga na cauravou, ni sa vinakata na vakawati, au cavuta tiko na neitou family page i Viti qo, ni sa vakamau, cakacakataka na ka me baleta na nomu vakamau. Emeni? Sega ni me sa gauna ni vakamau vaqo me sa qai kila taucoko na matavuvale me na colata na nomu oga. Kena ibalebale, o iko na tagane, vakamau, o vakarau vakamau, o buno, o cakacaka. E tiko vei iko na ilavo, tiko vei iko na iyau. Mo qai lakova na watimu, mo sa lako ena vakacegu. Emeni? Na gauna qai kau mai kina vaqo yalewa, sa kila yalewa, wow. Dua na ka levu sa cakava na tagane qo. Praise the Lord, e? Au kila ni sa na taura tiko vakamatata na itukutuku qo. Qo e yaco tiko na loma ni noda matavuvale. Vakabibi ni sa da mai qaravi Kalou. Sa tiko na Kalou, sa qai tiko tale na vakavanua. Au sa qai solia vei rau na gaunisala ena loma ni vale qo. Me vakayalo. Lako ga mai, caka, guilecava na ka vakavanua. Na gauna au sa raica kina ni sa toro cake na toro sobu, au sa qai biuta vei rau na ka vakavanua. Me sa na qai kila kina o tagane na cava na vaqara na koula. E? Praise the Lord, e? Emeni. Vakabaleta keimami kece qo, keimami cakava na cakacaka qo, e? Keimami sega ni tu tu ga vaqo, keimami curu yani matanivale. E? Keimami tawa na neimami taga, tawa na iyau, keimami qai lakova na wati keimami. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou na macawa rua sa oti. Se bera ni rau lako sa vakadaberi rau i vale. Sa vakamacalataka vakavinaka vei rau. Ni drau sa vakarau lako. Au sa cavuta vakavica i loma ni vale oqo na vosa oqo vei kemudrau. Na vale oqo, au lotu. Au sega ni rawa ni raica me caka tiko na, ko na vakayago. Lotu tiko qai vakayago tiko na ka e, au sa raica tiko, au sa qai sorova tiko. Baleta ga ni noqu gone yalewa sara ga au dau lomana ya. Sa caka tiko, sa mani vakamacalataka tiko vua, au kila ni vaka e sega ni macala e rogoca tiko, se sa dua tani tale na ka e rogoca tiko. Macawa rua sa oti au sa vakadaberi rau, au sa tukuna vei rau. Qo na iotioti ni gauna mo drau curu tale mai kina i ke. O iko ga na luvequ na curu mai ke. Tagane sa na sega tale ni curu mai ke. Sa na qai vakarautau oqo na itatau vakavanua. Ni o sa lako mai ke, cakava taucoko na ka e dodonu me cakava na gone yalewa oqo. E? Sega ni lako tu ga mai vaka ga na sota tu ga ena varada. Baleta ni o a sa vakatara vua me lako mai, e qai sega ni raica o koya na ka au vinakata. Kevaka me sa lako mai, lako mai na dua na loma ni matavuvale me sa kila o koya oqo na ka oqo e rau vinakata na itubutubu i ke. Au na mai muria na lawa ni vale oqo. Ia ni sa lako mai sa qai mai vakayacora tale eso na ivalavala. Valavala sara ga au sega ni taleitaka meu raica. Au sa vakadaberi rau na macawa rua sa oti, au sa tukuna vei rau oqo. O iko, oqo na vosa au cavuta vua na tagane. O iko na gauna mada ga oqo, sega ni se dua na ka vua na gone yalewa oqo. Matai, se sega ni dua na ka o cakava e loma ni vale oqo. Kei na karua, drau sega ni vakamau. E tabu, e tabu, oqo na, iko sa mai vakatara i ke me sa commit adultery na gone yalewa oqo. E? Mai adultery o koya baleta ko koya e tiko ya, koya e tiko ya, sega ni macala, au sega ni kila e vakaoti mai se sega. Koya au sa via vakananumi keda na loma ni soqosoqo lotu. Kemuni na gone yalewa, ni qarauna na tagane ni taura. Kemuni na cauravou, ni sa vinakata na vakaoti, vakaukauwa me tawa na taga. Me lako salavata na noda qaravi Kalou vata kei na ka eda na vakayacora. Me kua ni o lakolako tu ga mai qo e nanuma mo mai kana free. E? Praise the Lord. E? Kevaka eda rogoca tiko na ivunau oqo, ke sega ni vakavuravura, na vakavuravura na kana free. Ena yakavi vinaka edaidai. Au bolei keda. Keda na marama, na cauravou, na gone yalewa, keda na tama. Meda kakua ni vakatara na mataqali ka me caka. Da lotu tiko, da qai vakatara tiko oqo, vakavuravura, lotu i vale, i valenilotu, vakavuravura i vale. Emeni? Praise the Lord. Ni vosota, au sa mai vosa vakabalavu, au sa bolei keda ga. E? Vaka ga tu na taga mai laba. Ke sa sega ga ni vakavuravura, me vakayalo na noda qaravi Kalou. Me rawa ni dina kina na noda ulutaga, vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Tauvi noqu ca, au sa mai ena dra, me qai soli vei au na bula marau. Sa ka What a wonderful thing. What a wonderful thing. A wonderful thing. To be saved from sin. To be saved from sin and have a peace with Him. To be made a joint heir with Jesus. With Jesus, my King. What a wonderful, wonderful thing. Sa ka talei. Sa ka talei ni rara. Talei. Talei sara ga. Ni bokoci noqu ca, au sa mai ena dra, me qai soli vei au na bula marau. Io, sa ka talei ni rara. Kena Timoci, sa ka talei. Sa ka talei ni rara. Talei sara ga. Ni bokoci noqu ca, au sa mai ena dra, me qai soli vei au na bula marau. Sa ka talei ni rara. Praise the Lord. Kerea meda na dabe tale na yakavi vinaka nikua. Au sureta sara tiko na tamata ni Kalou, na noda vulagi dokai, me na mai gusu tiko ni Kalou vei keda na yakavi vinaka nikua. Sara vua levu ena vuku ni introduction. Na veivakatakila e mo vakadonutaka o yau mai na turaga ni Nakawaga, ena tikina o Mali, a sa Macuata, au vasu i Tubalevu na mara Tailevu. Au vakawati tale ga kina. Au a lai vuli Merika, ena Bible School mai na Central Bible College, Springfield, Missouri, USA, mai na 1994 me yacova na 98. Au lai talatala mai Mill Valley, California, me yabaki vitu. Au lesu mai, mai vakamau, vua tale ga dua na marama tale valequ, marama tale ga ni Tubalevu na mara Tailevu. Keirau lesi sara i Canada me yabaki vitu. Keirau lesu mai, keirau mai talatala tale vakalailai i Saru, me vaka ni kila vinaka o yau liuliu ni matasere mai Saru. Se tekivu yabaki 20 o yau, au sa solia noqu bula vei Jisu. Kena ibalebale sa 40 na yabaki noqu lotu qo. 30 na yabaki noqu talatala. Au vakavinavinaka na macawa sa oti, au sa qai yacova na yabaki 60, e a se qai start vou o yau. Au lako ga mai qo me mai 3 weeks ga na mai gade ga i Niusiladi, se qai matai tale ga noqu gade mai. Vanua totoka o Niusiladi. A qo na turaga na tavalequ, tavale. Vakacava o Niusiladi? O Niusiladi sa yawa. Lesu mai Amerika, lesu mai ke, Australia, lesu mai. A yawa ga o Niusiladi. Ni vakasausau mada i Niusiladi. Au na vunau au sini tu ke, au na cici sara ni vaya ira. Au a sureti mai vua na General Superintendent mo lai vunau kina na macawa mai qo, au sa wawa, ni macawa qo au sa vola tiko. Siga Moniti au sa, baleta ni tolu na vanua au vunau kina. Na noa au vunau ena nodra sota o ira na missionary makawa, evangelist makawa, era kece ga na qase. Tukuna, solia mai vei au tolu na vunau na Kalou na Yalo Tabu. Dua, rua, tolu. Turaga, au na lai vunau na vakarua i vei? Vei talatala Victor, i vei? Koya na katolu ni vunau qo, baleta kemuni sara ga dabe koya, warai ni o ira era yali tu. Kena ibalebale dua tani valailai na ivunau e qai tu e loma ni vanua tu qo. Koya na qai yani qo. E? Lululu mada vei tiko e yasamu. Emeni. Au marautaka vakalevu na tiko i ke. Ena yakavi nikua, e. Na Vakatekivu. Na Vakatekivu, na wase 25. 29 kei na 34, meu wilika mada ga vei kemuni, e. Au niu rogoca toka na tuku ni yalo, sa signal tiko vei au, all right, right. Vunau sara ga qori, au sa solia yani me vunautaki. Koya ni na taura e so na ka au na tukuna ni vola, vola ena yaga vei kemuni, e. A sa vakasasaqa rourou ko Jekope, a sa lako mai veikau ko Iso, a sa via kana. A sa kaya vei Jekope ko Iso, mo vakani au mada ena rourou damudamu koya, niu sa via kana. Koya sa vakatokai kina na yacana ko Itomi damudamu. A sa kaya ko Jekope, mo volitaka vei au edaidai na nomu itutu ni ulumatua. A sa kaya ko Iso, raica, kau sa vakarau mate, ka cava na kena yaga vei au na noqu itutu ni ulumatua? A sa kaya vua ko Jekope, mo bubului kina vei au edaidai. A sa bubului kina vua, a sa volitaka na nona itutu ni ulumatua vei Jekope. Tikina e 34, a sa solia vei Iso ko Jekope na madrai kei na rourou, a sa kana ka gunu, ka cavutu, ka lako yani, ia sa beca ko Iso na nona itutu ni ulumatua. Vaqaqara tu na Kalou, o cei me na sosomitaki Eparama ena nona yalodina, nona talairawarawa, the man of faith, the father of faith. Da kila vinaka na italanoa ni a kacivi koya, raica, biuta na nomu vanua, biuta na ka taucoko, lako na vanua au sa vakarautaka mo lai tiko kina, mo lai vakayacora tiko na ka au vinakata mo vakayacora. A biu ya sa qai. Da kila vinaka na ka e yaco i loma. Sucu o Isimeli vei Eka, sucu o Aisake vei Sera. Right. Rai tu mai na Kalou. Na yalayala sa qai ya. O cei na kacabate vua na yalayala ya? Au rogoca tu na ituku ni yalo, o, vinaka vakalevu na Yalo Tabu, nomuni solia vei au na Moniti me baleta qo. A rai na Kalou, sa digitaki mai qo o Aisake. Aisake sa qai sucu e rua na luvena. Dua Iso, dua Jekope. Na qai rai tiko ni vanua qo, sa qai caqeta o Iso na nona itutu vakaulumatua. Me kania ga o koya na ka vakayago. Ka e garova na ka vakayago, vakavuravura. Na ulumatua something that e ka vakayalo, e? Koya na vanua sa qai vaqo kina na Kalou. Oi, o Jekope qo ena tomana na ka au yalataka vei tukana. Rogoci au vinaka, rogoci au vinaka. Iko sega ni tu tu ga mo qai mai Niusiladi. O sega ni tu tu ga me da vosa vata me da mai lotu i ke. Kalou na Alifa na Omeka. Na ivakatekivu, na ivakataotioti. O koya e kila na ka era cakava tu mai na nomu qase. Keitou a rawa ni mai vosa me datou mai sota i ke. Rogoci au. Na vanua kece eda tiko kina, vanua sa biuta oti tu na Kalou. Sega ni ka wale vua na Kalou na nomu yalodina tiko vua edaidai. Sega ni ka vua, sega ni guilecava na Kalou na nomu soli gauna, na nomu taledi vua na Kalou edaidai. E tiko na kena isau. Kila au vakavinavinaka vua na Kalou edaidai, e dua na italanoa edaidai qai ciqo o Jekope. Me taura. Kila na nona blessing na Kalou, e sega ni drodro na ka ni ulumatua, sega. Raici iko mada, vakaraici iko mada na nomu background, raici ira na nomu siblings, wherever they are today. O iko kalougata, iko rawa ni tukuna kina, au kalougata, I am blessed, baleta niu tiko ga ena sere ni Kalou. I am blessed because I still serving the Lord. I'm here because of what God has done in my life. Ke sega na Kalou, warai ni macala na vanua o tiko kina. Emeni. Emeni. Lululu mada vua e tiko e yasamu. Lululu mada vua e tiko e yasamu. Na Kalou. E rai tiko mai qo na Kalou. O cei mada na ka cabote vua, sa mate yani o tutu, o bubu, sa mate yani o nau kei qei. O warai ni kila na nodrau sacrifice tu na cakacaka ni Kalou from then. Iko qai mai riptaka ga o iko edaidai Niusiladi. Da raica na history, da raica na history. Eparama biuta qori kai. Aisake biuta qori kai. Kila nomu tiko qo nona veilaveti na Kalou. Rawa ni tiko i ke o caqeta tani na ka era dau cakava tu o ira nomu qase mai Viti, o na tamata cawiri, o na tamata vakaloloma, ka kece ga o saga ena drava, ka kece ga o cakava, e sega ni dua na kena yaga. Vakavo mo lesu tale. You have to go back. You have to, mo raica, mo invent-taka na nomu bula wherever you are. Kevaka o biuta e dua na ulutaga nikua. Vakabibitaka, tomana tiko ga na ka era cakava na qase. Cava ena yaco kevaka o vakabibitaka se o tomana tiko ga na qarava na Kalou? Vakatekivu 28 tikina e 15. Mo na wilika vei keda. Ka raica, kau na tiko vata kei iko, ka vakabulai iko na nomu lakolako kece ga. Au na vakalesui iko tale ga ki na vanua oqo, niu na sega ni biuti iko ka meu cakava mada vei iko na ka kau a vosa kina vei iko. Da rogoca na tuku ni yalo. Kera tu ko na mata na uca me stop tu mada na lagi, duri tu. Mamaca. Ia, na yaga, na vinaka ni o tomana tiko ga na cakava na cakacaka ni Kalou. Au na tiko vata kei iko, au na sega ni biuti iko. Mo tukuna mada, e? Talatala tu mai Canada 7 na yabaki. Oti keimami lai rally, keimami lai keba taucoko, retreat na talatala taucoko i British Columbia. Me keimami talatala i ulunivanua cecere sara. Oti au sa lai tolu na siga neimami keba lolo. Oti a vakarau ai sa qiri yani o talatala qase Apeni sa vula ca. Se qai leqa ga na yabaki sa oti. E talatala, io. O kemudrau drau keba tiko, io. Niu sa caka Sunday school, kemudrau drau qai mai vunau. Sa donu. Sa donu. Io, drau totolo mai. Io, sa donu. Cici mai au sa qiri sa mai vakaraici talatala. Dou sili vinaka, dou waraki au, oti au na qai ga mai pick, dou qai. Sega ni macau na qai tiko yani qo, au kila sa oti mai Sunday school, sa na waraka tiko ga mo qai yani mo vunau. Cici ga mai, noqu bag ni camp, noqu bao se noqu cards taucoko i loma ni bag, a kolotaka yani vale. Vodo mai o rau na veitinani, keitou qai. Qai yani sa kaci tu mai ko na ushers. Talatala sa kaci tu mai. Qai sa rau. Turaga, vunau sara. Au qai vunau. Totolo ga noqu vunau, lekaleka ga. Oti ga na ka, ei, sa wawale. Oti ga ko kota ni lululu. Qai tini tu mai talatala Vinisa na altar call, daru sa vodo, daru sa qai. Qai mai veimama tu me vaka me tiko beka mai vei, au sa warai ni vakatautauvatataka na balavu. Ia, via 20 ga na miniti, e. Cici mai ya. Yaco sara kena veimama. Sa stop na motoka. Stop na motoka. Sa tekivu miri toka mai na wai cevata na snow, e. Oti na marama ni Tailevu, tuba levu qo, na marama Tailevu qo, dau tubutubu tiko nona dra. Au sa vaka, isa. Isa turaga. Ia. Au sa raica vaqo, ko na dusidusi ni gas. Sa i ra tale. Sa lala dede sara ga qo. Oti au sa vaqo sara o koya vei au, au sa wara tu ga ni vosa, baleta ni tubu nona dra. Turaga, se qai vunau oti mai na nomuni tamata i valenilotu. Na ka ni cakava ira na matasere mai Lautoka i Merika. Cici tu nona dra basi, maca tu na gas, se cici ga. Warai ni dua na kai tuba levu na mara tiko i ke, warai ni dua na kai Rewa e tiko i ke, warai ni dua na kai Vanua Levu e tiko i ke, warai ni dua na kai Viti e tiko i ke. Au sa vinakata sara ga meu raica na ka e vunautaka na nomuni tamata qo, meu raica sara ga, meu raica, meu raica. Tukuna sara o koya vei au, butuka na gas. Dou draiva tu mai vei. Sa oya. On-taka na idini. Sa, o, haleluya, haleluya, oya. O qai via raica tiko na miracle. Ena dusidusi qo, ko na i qo, me bau talave mada ga, me qai na five. E, veimama. Qai bese tu, o koya bese tu. Oti a dua na vugoqu o Edi, e rawa ni kila o, au vakavinavinaka tiko qo rau na noqu lewe ni district, o brother Teke, na marama na watina. Haleluya, keitou lesu mai Merika, keitou lai talatala vale lai Namuli, keitou lewe ni district coordinator sara ga o brother. Bula vinaka brother Teke. Hai, ratou ga ya. Amen. Au sa guilecava tale na mutu. Oti a dua na vugoqu o Edi, na YWAM, dabe tiko i muri. Vosa tu ga vaka na ilaga o koya, Gadi. Sa green light o lomalagi. Kivi. Io, o Radini sega ni kerea o koya na traffic lights. Koya kerea ga me on ga na idini. Io, qo sa on na idini, sa green light, ko na 15 na traffic light, sa green kece tu. Qai Siga Tabu tale i Canada. E? Gauna ni volivoli, gauna ni gade, gauna ni picnic. Me sa oti kece tu mai na ka kece qo, me sa qai nodra vale. Pasa tu ga ko na lori lelevu. Au sa vaqo, isa. Kivi! A qai tu ko na i qo, sa qai tu. O ira kece na lori lelevu, na basi, na ka taucoko sa vakarokoroko tu, nanuma sa qai tu o King Charles. Au sa vaqo tu, "Hallelujah, I'm walking with the King." Woo! A qai tu ko na 15, ko e dau qai na president i Amerika se o King Charles. E dau on-taki mai vei iratou na tabana ni roads na traffic light. Ko qo sa lewa ga na tani, sa lewa ga o Jiova me on ga vaqo. Qai warai ni lai caka na masu i Canada. Na masu sa caka rawa yani i Viti. Na barawa ena savasava sa tekivu rawa yani i Viti. Na vosa ni Kalou sa tekivu sinai yani i Viti. Me vakataki Taniela, sega wale ga ni qai biu qara ni laione, sa tu na Kalou. Sega ni o ratou na tolo na Iperiu ya, sa tu na Kalou. Se caka rawa mai Jerusalemi, qai na vanua ya, vanua bulataki, e tiko na Kalou. Tukuna o koya vei Jekope, Jekope, au na sega ni laivi iko, au na sega ni biuti iko, ni ko vanua au tiko kina, qarava tiko ga na Kalou, me kakua ni veisautaki iko na ka vakayago, kua ni veisautaki iko na tiko vinaka, mo qai kea, me talave. Au sa rerevaka tale na matamuni, lululu, lululu. Qo na dra ni kai Rewa, kai Tailevu kece ta tu qo. Kemuni Iko nanuma sara ni sa mai dabe dakoba, warai. Se sega ni o koya qo, se ni sega ni destination. Ko qai mai, laveta cake tale na valavala ni nomu vakacacabo. Laveta cake tale na valavala ni nomu masu. Laveta cake. Matai ni miracle levu. Au tu qo. Ra tu na wekaqu mai Viti. Ra se struggle tiko ga. Sa kauti iko tani mai na Kalou. Via vakaraitaka tiko vei iko na Kalou. Sega ni yaco e New Zealand. Era na laveti iko cake tale. Sega ni yaco vaka na bisinisi qori. Na Kalou via laveta cake tale. Ko sa yabaki 60, o rawa ni lade yani, o rawa ni cici mai. Au sa vaqo vei ratou na talatala mai Saru. Ei, au sa talatala qase vaqo. Haleluya, dou sa vaqara tale e dua. Isa talatala. Sa warai tale dua tale keitou raica, tamata yalodina. Veivakataki talatala Vanuatu Laine. O rawa ni taura ruarua. Taura mu talatala qase. Ia sa Kalou ga. Ko se talatala qase mai Saru. Se talatala qase mai Vanuatu, ko se ia tu ga. Rua na vanua. A sa rawata ga na Kalou. O rawa ni raica o yau ya. Me baleta na cava, na cava, na cava. O raica tiko na Kalou. Kau vakabibitaka. Teke yalavi au Iso. Qai ciqo o Jekope. Kila na Kalou eda qarava tiko. Kila ni o Mister Punja. Se bula tu o Mister Punja, binia tu na milioni me baleta ira na makubuna vakatolu, vakava, vakatini. Sa mate yani o koya, sa kama. O ira ni vanua e viritaki na kena dravusa. Sa ra milionea tu edai o ira na makubuna vakava, vakatini. Raici iko mada. So vei kemuni ni dabe tu qo, luvedra na italatala. Tamamuni na italatala. Vuqa era dabe tu qo. O sega ni kila na nodra oca, nodra cabe siro o ira na tamamuni, na tukamuni. E so vei kemuni era solia. O ira e dua na ka e tiko. Me ra voli ika, ra voli dalo, me kau vua na lumuti ni Kalou. Era yalodina na masumasu. Era yalodina. Vakacava o sa tu dua na vanua qo, veivakalotutaki ena vuku ni ka era cakava. O qai mai boko. O qai mai galu. O qai talaidredre. Laveti iko cake. Kena ikarua. Kevaka o tomana mo lotu vinaka, sega ni lotu vakaca. Mo tomana na ka era cakava mai, matai Jiova e caba tiko yani vei qori vei iko. E kila na vakanananu ni yalomu, kila na vakanananu ni nomu vakasama. He knows your future. The king e tiko qori ga vei iko. Vakatekivu na wase 30, tikina e 27. Qo na ka ena karua ni ka ena cakava na Kalou, kevaka o tomana. O cakava tiko ga. O vakabibitaka na ka vakayalo. Tikina e 27 e vaqo. 30, 27. A sa kaya vua ko Lepani, kevaka o sa lomani au, mo tiko ga, niu sa kila vinaka, sa vakalougatataki au ko Jiova ena kukumu. Au via vakamatatataka vei keda nikua, kevaka o tomana tiko ga na ka era cakava e nomu qase, ena vakalougatataki na vuvale o vakawati kina. Me vaka au sa cavuta oti, mo rewind, e? Kakua ni vakalolomataki ira na watimuni. Iko warai ni kila nona oga, nona cakacaka tu ni Kalou na tukana. Qai mai o koya me mai vakawatitaki vei iko, se walega ni soli kawa vei iko, ko tutuba o koya na ketekete ni blessing. Mo mai bless-taki kina o iko. Vakalougatataka tale. Ni vola, ni vola, ko ni vola, ni vola. Vaqo Lepani, wai, wai, wai. Ko mada ni qai. Haleluya, ko ni qai. Au kila i ramaramu sara o koya. Ko ni qai. Sa vakalougatataki au vakalevu na Kalou ena vukumu. Au kalougata sara ga o na mara taucoko ni mai vakaotitaki o yau i kea. Vakaoti vei talatala. Aleluya. Vakalougatataki o Nadroga taucoko na vuku. Koya au vinaka meu ni dredre tiko mai vakaset vei au. Sa sivi na holiholi. Koya ko dua na ka tukuna, tukuna qase ko. Kemuni na boys, kua ni digitaka na kalavo. Kua ni digitaka vakaveitalia na wati mani. Digidigi loma ni lotu. Au a lululu tale mada, au sa rogoca ya. A? Au qai on mai vei au na tukuni yalo, o na Kalou, na vunau sara ga qo. Au rerevaka meu vunautaka vei talatala Victor. O io, ko ganiti ra vinaka sara ga qo, kila, sa vaka tukuni kena tukuni yalo. Siki na laga mai vei au. Yalo vinaka kemuni na brother mens, kua ni vakalolomataki ira na WM, kerekere. Kerekere. Na nomu koro taucoko a dusia tu nomu vuvale. Warai ni dua na ka vinaka ena curu mai nomu vuvale, warai ni dua na ka vinaka. Dua na vatu ga qori. Dua na cawiri tu ga vaqori. Qai mai na watimu. Kauta tu mai o koya na ketekete ni blessing ena vuku i tukana, tamana, nodrau qaravi Kalou. To come and bless you, not to give you your children, but to come and bless your household. Au ni sa qai namara vaka ga e tu tale rau roko tu veikau. Sa vaka au sa roko tu veikau. E roko tu ga vinaka ni vola, vola tiko ni qai vaka ni vola. Sa sivia, e vaka va, rau via vaka rau. Ai. Tu na lepa ni, ei. Sa kua mada ni qai kerekere. Sa rua na luvequ sa vaka, amen, hallelujah. Au sa kua ga ni qai meu sa bless tiko vakalevu. Levu noqu manumanu, levu noqu ka kece ga, sa rua iko. Baleta sa rui vakalougatataki iko na Kalou ena vuku i Eparama na tukamu. Kemuni na brother, digitaki ira na luve ni talatala. Mo tukuna mada, e. O yau na noqu vu na tukaqu vakarua. Qai mai Lau na lotu, qai bure na basaga. Qai bure na basaga, matai ni tini na kai bure na basaga. Dua vei ira o Reverend Manoa Vakalala, kai Naqarani. Ya na tukai noqu na. Right, o ratou kece na luvena warai ni dua e talatala. O ratou na makubuna o Qei, noqu Qei o yau, noqu momo, e warai tale ga ni dua e talatala. Right, makubuna vakarua, keimami drau vakacaca. Vei keimami drau vakacaca, e dua ga e talatala. O Reverend Manoa Turaga, ko vosa tiko ni. Era tu kece ga mai o ira kece ya. Sa veicavuyaki tu o yau na veimaliwa lala. O tukaqu se warai na motoka, koya se vodo ose. Tukaqu vakarua. E? Cabe siro taubale. Koya sa 85. Sa kerekere o kai valagi, sa ratou vinakata o ratou i Vitogo me dua na ratou italatala. Se ra tekivu, tei, me ra sa tekivu tabacakacaka. White collar. Kai valagi ga o ratou sara na matai ni tini na kai bure basaga qo. Dua vei ratou noqu tutu vakarua yau. Isa, talatala, io, se drau, rawa ni drau taubale, io. Se rawa rairai ni saumi, se mana na ka ra cakava. Ra masu e. E dua tani o ira i liu. Qo sa fully furnished nodra iyaya, sa ra curutaki ga i nodra biki loma, sa tu na Pajero. Se dua tani o ratou na noqu vu, e. Ia. Davo tu na tukaqu vakarua oqo. Nona yalodina tu vua na Kalou, sa na masu lako vua na vosa ni yalayala ni Kalou vua. O cei vei iratou na luvena? O cei vei iratou na makubuna? O cei vei iratou na makubuna vakarua? Ena ciqo ya. Rai tu mai na Kalou vei iratou na makubui Eparama. O cei sa qai vua na vosa ni yalayala? O cei na ka cabote vua? Vua sara makubuna. Karua ni gone vei Aisake. Rawa ni dau lewe walu na veitacini dau sucu mai dua na kete, iko na dua tani ga. Kevaka o tomana tiko ga na qaravi Kalou vakayalo, vakaidina, me dodonu. I ke, Ena laveti iko cake tale na Kalou, dua tale na vatagedegede, me ratou sarasara tu. Ia, sa caka tu vakacava? O, ni tou na levu. Sa laga raici vinaka ni lagasere tu mai cake, a raici vinaka. E caka dai vakacava? E lagasere, e meke. Vakacava? E dusi wari ni ratou kila tu ratou na ka e tiko vei iko, iko sa tomana tiko ga na ka tu caka vaka. Kila sa datou yacova tu mai qo, kila na gauna qo, kila na gauna qo. Sa tamata sa sega ni qaravi vinaka na Kalou. Sa takoso koya na Vakatakila na wase e 2, na tikina e 5 ki na 6. E volavola tu kina o Joni, a volavola me vaka e tukuna vua o Jisu. Vaka e volavola, tukuna vua o Jisu. Friend, volavola tale i Efeso. Efeso qo rua na yabaki nona tauyavutaka o Pita. Oti ya lai vakamatea yani o Pita. Oti ya sa qai mai taura me 20 na yabaki o Joni. Kau vakabobula o koya i yanuyanu Patimo, sa qai vola. Volavola tale vei ira na nomu lewe ni lotu, koya 20 na yabaki sa oti. Koya rau talatala tu kina. Volavola lesu. E votu tiko vaqo na tikina e 5. Remember the heights that you have fallen. Mo nanuma na vanua o lutu kina. Au vakamasuti kina na vavakoso vinaka qo. E? Kua ni mai dabe takoba. Kua ni mai lotu vakaca i ke. Kua ni mai talaidredre i ke. Kua ni mai vakamuri lomamu i ke. O na calata kina na ka e vakarautaka dina na Kalou me baleti iko. Ni o tiko i cake qo, lagasere, maroroi tiko na savasava. Sega ni mai entertain people. You need to pray. You need to fast. You need to draw closer to God wherever you are, wherever your house is. You have to come here. We can feel, we can sense, we can know the power is here. Vakararai tu na Kalou. O cei me na ciqo na promise lako vei Eparama? O cei vei ratou na makubuna? Qai tekea laivi ko e ulumatua o Iso. Qai ciqo o Jekope. Me vaka au sa tukuna yalotaka. Au rawa ni tukuna yalo ke mataka tale. Levu ni tukuna yalo e cakava na Kalou. Ia dua na ka au raica. Sega ni tu tu ga o Manoa Tulele me mai talatala. Sa lako tu na madigi ni Kalou. Warai ni dua na luve i Ratu Manoa, taura vakalala me talatala, warai ni dua na makubuna e talatala, keitou na makubuna vakarau, keitou drau vakacava. Qai dua ga e talatala. O ciqo. Na blessing sa tu qo. Sa kila ga na Kalou. E sega ni yaco i ke. Au sa tukuna vua na marama na Radini tale, dua tale na vanua cecere cake. Daru cakava tiko ga na ka e dodonu me daru cakava. Kua ni kele na vanua sa tiko kina qo, kua ni kele. Kua ni kele na vanua sa tiko kina, sa nanuma sa koya. Toso cake, laveti iko cake. Kemuni kele. Laveti iko cake. Bula ni vakacacabo. Bula ni soli ni bula kei na cakacaka ni Kalou. Ko warai ni dua e qai mai, qai mai o iko. Ko warai ni dua e mai masu, qai mai o iko. Da sega ni cakacaka vua na tamata, da cakacaka tu vua na Kalou e vakamatada, e kila. Koya tale ga na Kalou e veisau. Sa vo tale vica na miniti, tilo. Ena vakalougatataki na vuvale o vakawati kina. Kila, e dua na, o iko sega ni lewa na kete o sucu kina, e? Warai ni lewa na kete o sucu kina, iko warai ni lewa. O qei o nau, ia rau biuta vata qo, ia. Na vosa ni Kauta na Dauvunau 3, tikina 2, vaka tu qo. For God has made everything beautiful and he put eternity in their hearts. Kena ibalebale biuta vata na talenti. A sucu vaqo, sa sucu mai vaqo, sa biu tu kina eternity. Koya e raici tu mai qo. O na mate ga keimami kauti iko ina ibulubulu. Koya e vakarogoci au tiko mai qo. O iko na warai ni mate. Warai ni mate. Kena ibalebale, ke dua e mate, iko lai wawa, warai ni dua e mate ga vaqo sa qai vakadodonu sara, warai o na ka voco kesu bai. Tukuni vaqo eda na lai moce wawa. Gauna e sa uvu kina na davui, tukuni vaqo, o ira era mate era tu vata kei Karisito, era qai tucake i liu, sa qai muri iko i keda, eda sa qai veitataki ira Turaga, da sa qai qai vata. E, warai ni o mate qo sa qai sara, warai, warai, warai. Da tiko. Tukuna mo tiko ke mo lai vakamoceri iko, mo moce tu. Right. Dua na vanua kalougata qo, vanua vutuniyau duadua qo na ibulubulu. Na ka e dodonu me vakayagataki na vanua tu qo. Ka e dodonu me vakayagataki mai nomu vale, o qai lai bulu vata tu. Rogoci au qo, rogoci au qo, se ka vola na ka au sa na tukuna qo. Right. Ni sa dusi tu nomu vuvale, dusi tu. Lavetaga tu mai o tutu, se baci lavetaga o nau, se baci mai lavetaga tale o iko. E na vati qo na Kalou, ei. Na nodratou masu mai ya, me talave, me veisau. Ni qai mai o Jisu e veisau. Raici koya mada, qai mai o Jisu, o na mai veisau. Tukuna vua o koya tiko e yasamu. Kena ibalebale ni sa curu mai o iko, kauta mai na veisau. Ha? Kena ibalebale warai ni dua tale na vuvale me mai vakavoutaka nomutou vale. Warai ni dua tale na vuvale me mai vukea nomu vuvale. Ni sa solia na yaca mo na qai soli vata na taledi na Maciu 25. Na taledi ko mo mai veisautaka na irogorogo ni nomu vuvale. Dou yaco tu ga na primary school o ratou tutu. Ni sa qai mai o Jisu me mai veisautaka me ratou university taucoko na luvemu. Koya qo ni sa ramusu na peni. Ramusu na joka o tutu. Ramusu na peni o nau. O sa qai mai vakayavu raba o iko. Sa warai ni yaga o Jisu ya. Na cava ni yaga ni lotu da mai cakava tiko. Ni raici bau sa ratou toka tale ga kemuni rairai vei au, rairai maleka sara ga vei au. Mo quraquralaki kemuni tu yani vaqo. Maleka. O iko ni qai mai o Jisu, me o ratou kece na luve mai university. Me dua me prime minister kai Viti, kai Niusiladi tale ga. Ni sa soli mai na taledi. Vavinaka na taledi sa tu vei noqu talatala, au sa kurutaka liga, au vaqoroqoro. Io, se voqa. E? E so, haleluya, sa toka i Niusiladi. Na taledi tu qori, sista. Ba, na via. Sa vo e vica na miniti. Dou qai mai, yalo vinaka sara, ni taumate vakasauri qo, au na warai ni dua na mai qeriqeri. Yalo vinaka me so mai qeriqeri tale ga. Wase, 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 wase. Iko mo toka, levu na Bible school, toka levu na Bible school. Na sunisuni taledi tu vei keda na vosa maleka. O, na basuraka e dua sa vagaya kena professional BA, MA tiko i vanua. Kai, kai, kai levu. Sa ra musu na veni. Ha? Kauta mai na veisau. O ratou tutu sa ratou vakaloloma tu ga mai ya. O ratou qai o nau se vakaloloma tu ga mai ya. O se qai mai vakaloloma tale tiko i ko i Niusiladi. Na cava ga yaga kei Jisu, na cava na taledi e tu qori. Ha? Haleluya. O cei nona vale qo? Ai, mo talatala, dou tacauiri veisei vitu na vunau. O cei nona vale? O, talatala ko tiko mai Niusiladi, o brother. E, ko sa tu vatu ga qo. Bring change. Qo vunau tu qo dua e talatala i makawa tu yani valagi, Amerika, Canada, ko tu vosa tu qo. Qo ka mai tiko i Niusiladi, ko na mai boloboloki kemuni, baleta ni kena vinaka tu. Sa kua na mai vafensi ke, kua. Taledi tu qori, vakalevutaka. Laveta cake. Another level. I can do all things through Christ who strengthens me. Yes. We sit on that one. Taro mada, vaka taledi tu qori. Taledi tu. Au sa vuli se ratou talatala Victor. Tala mo ni lesu tale mai. Io, au bond visa tu au. Okay. Mai taura na matasere levu duadua i Niusiladi taucoko sa vakarau tekivu Mount Zion Church. Okay. Mo ni tiko sa tekivu. Au na lako mai talatala Manoa ena vakayaletaka na domomuni. Vakayale. Haleluya. Toso, sa toso, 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 toso. Na yaga ni qarava na Kalou me mai veisau na irogorogo. Ena vuku ni cava? Dua, ena ka e sa ra cakava mai na qase. Se bulu tu. Mister Pun sa biuta tu na milioni, Sa mate yani, era sa mai wasea tu na makubuna na nona milioni. O tutu se buno se cabe ulunivanua, o bubu vaka tale ga kina. Na blessing ya sa ra mate yani, se kacivi ira tiko o cei na makubuna ena tu cake me tomana. Ko qai vakawelewele. Ko qai sega ni via kila. Maumau. Au sa tukuna tiko ke qarava na Kalou me vaka era qarava ena yalodina. Au talatala tu i valagi, dua na gauna balavu. Tala, warai ni qai yadi na vuli sere, au job. Au overtime. Tala, warai ni qai yani e viavia, na viavia na yacana fancy. E sega ni tauvimate de e fancy. Ka ko vinta tiko kedatou qo, e. Au vakavinavinaka ni full set tu na mataqereqere, full set tu na praise and worship. Me kua ni on off. Da sega ni cakacaka vua na tamata, da cakacaka tiko vua na Kalou. Sa mai tini tale na vunau qo. Vakatekivu 33:4. Kila ni ko tomana tiko ga na ka era cakava na qase ena yalodina kei na talairawarawa kei na vakabauta. Meu wilika mada vei keda tikina e 4, 33, tikina e 4. A sa cici ko Iso me veitata kaya, a sa mokota, ka baleta na domona ka reguca, a rau sa tagi. Kalou, kevaka o tomana tiko ga na ka era dau cakava ena yalodina, mo mai tomana tale o iko, Kalou ena veisautaka kece na ka me baleti iko. E rere tiko o Jekope na qai tiko ni sa rogoca sa muri koya tiko yani o Iso na ka a cakava. A dro tiko koya. Sa rau vakaluveni, rau sa vakavuvale. A qai tiko na koya, ia se bera ni qai yaco na sota qo, rau veimoqe ina Kalou. Right. O na tarogi au, Tala, na cava mada e bibi ke? Come to square one. Bula ni vakacacabo isoro. Bula ni tara na Kalou. I liu, ni tekivu na lotu, qo sa 100 na yabaki na lotu mai Viti qo na Assemblies of God. Da raica i Namoli, au gauna au se ka lalai kina. Era kece gone mai Top Line, mai Naviago, era kece mai, ra vava mai. Me ra mai masu, me ra mai tagica tu na Kalou, e. Kacabote na revival. Sega na ka ra cici mai. Na lomana na Kalou. Nodra vakaitavi vua na Kalou. Mai yalodra dina. Ra sega ni vakararavi ena ka era taukena, era vakararavi vua na Kalou. Mai na 40 na yabaki noqu qarava na Kalou, au sa raica sa lutu. Ka dau yaco tu na matasere mai Lautoka, ka dau yaco tu mai Namoli, keimami sa tu i Saru qo. Au raica sa lutu. Keda dau vakatokai tu na lotu tagitagi. Kei muri na lotu qiri. Ko sa levu ga na action song. Levu ga na drama, na drama tu ga. Na ka dina meda tara na Kalou sa warai. Au vinakata meu domo ni Kalou i loma ni vanua tu qo. Kila ni da sa tara na Kalou. Kedatou sa na sega ni leqataka na yalo ena curu mai ke. Era sega ni curu mai ena vuku ni dau vunau vinaka e vunautaki, se na praise and worship vinaka. Era cici mai ke ni sa tiko i ke na kaukauwa. Right, me vaka au sa tukuna, au sega ni lewa na keitou sucu kina. Mo kauta mai na veisau na vuvale, vola ka bulu kina. O sega ni lewa tale ga na nomu mai lotu i ke. E tu na vanua tu vivinaka vavalagi era tu ina yasa ni nomu vale qori. Na Kalou ga qai kauti iko mai ke. Au tu tale so na vanua tu mo vunau kina nikua. Ia, na rogo vosa ni Kalou oqo, koya sa solia sara ga na Kalou vei kemuni. Laveta cake, keitou sega ni bosea vata me keitou mai tiko i ke, Ka 98 tiko, se ka vica ni siga edai. Vula o Julai, 2026. Keitou, na 20 na yabaki sa oti, keitou sega ni plan-taka qo. Qo na calendar. Kena ibalebale, au vinakata meu tukuna vei keda. Yalovinaka sara. Kevaka e leqa noda bula vakayalo, lesu na icabocabo ni soro. Lesu ena masu kei na vosa ni Kalou. Ni da lesu i kea, when you preach, you will be different. When you testify, you will be different. When you sing, you will be different. Whatever you do, you will be distinguished. You will be totally different. Oi, sa ratou cakava na New Methodist, keitou tale ga rawa ni cakava. Sa ratou cakava na All Nation, keitou tale ga sa rawa ni cakava. Sa ratou cakava na All Nation, keitou tale ga rawa ni. Alright, da duidui. Kedatou sucu ena masu, kedatou sucu ena lolo, kedatou sucu ena vakabauta na Kalou. Me tauri tale. Ei, na Kalou qo se sega ni yawa. Na Kalou qo se sega ni veisau. Sa i koya koya tiko ga. Mai liu i loma i kalamodo. Na Kalou qo. Ka e cakava, nanuma tiko, na vinakata mo tomana tale mo vakota tiko vei keda edaidai. Nanuma tiko na ka e se cakava mai na qase. Io, dina beka au sega ni kila. Nodra yalodina. When you continue to do that, oh, you will be totally different. Yaco mai qo de sa lakolako. Sa leca tiko mai vei iko na ka ya. O sa cakava ga, baleta ni cakava tale ga eso. O sa cakava ga me rawa na ka. Ka e caka vua na Kalou e caka vakavinaka. Ka e caka vua na Kalou e vakarautaki vakavinaka. Ka e caka vua na Kalou na ka e vinaka duadua. Me soli vua na Kalou. Kemudou na praise and worship, dou vuli sere vakavinaka. Kemudou na veiliutaki, dou qaravi vinaka nomudou itavi. Kakua ni caka vakaca, kua ni caka ga me rawa. Caka vakavinaka! Ni o sa cakava vinaka oya, na Kalou na veisautaka. Vanua tu qo, keda sa raica tu qo, rai tu ga vakayago. Kalou vinakata me cakava na ka eda sega ni, even our mind cannot comprehend what he wants to do in this church. We must do our part. Woo! Meda sa curu tu mai, da sa, e sega ni qai caka i kena fire. This a building, this debt. Na fire, mo kauta mai vale. Nomu vakacabocabo ni soro me vinaka mai vale. Nomu wilika na vosa ni Kalou me caka mai vale. Na nomu ka taucoko, loloma e caka mai vale. Au vinakata mo ni lesu tale na vakasama oqo, lomani ira na luve, watimuni, e kerekere. Lomani ira na luvemuni. E liu mai kea na loloma, qai kacabote kea na loloma. Sega ni rawa ni sega tu mai na loloma, qai da qai mai ure ubiubi ke. Da qai mai entertain ke. O na vakacavuli. Na ka dina me laurai ke. Sa vo tale vica na miniti. Loloma. Sega ni cavuta ga na loloma, sega ni practice-taki na loloma. Au sa cavuta vei kemuni, Moniti sa vola, sa soli tu lewe vei au na Kalou na vunau. Au sega ni kila na vanua tu kina o iko oqo. Na Kalou. Whereas we do our part, e noda cabocabo ni soro me vakavinakataki, noda yalodina ki vua na Kalou, na vanua oqo ena kacabote. Eda tou tara vaqo, vaqo, lako tale i ra. Levu ni tamata ena qai mai. Na Kalou ga ena cakava. Oqo, da rai tu qai so ga. Warai ni taucoko. Me rai mai na Kalou taucoko. Fire mai kea, me mai caka i ke fire. Turaga, vinaka vakalevu nomuni vosa. Nomuni vosa sa rauti keimami. Vakota dei na vakasama na yalo i keimami. Keimami lesu ena macawa oqo, dua na macawa vinaka vei keimami, keimami kila na ka era cakava na qase, ka o ni yalataka vei ira, keimami sa tucake oqo kei na kawa tamata. Ni keimami ciqoma na ivotavota o ni yalayala kina vei ira. Keimami yalataka na Kalou, ni keimami na tokona cake, keimami na laveta cake na vatagedegede era yaco kina, me keimami vakataura tale dua tale na vatagedegede cake. Mo ni rokovi kina na Kalou. Mo ni rokovi ni dokai duadua ga kina na Kalou ena vuku ni nomuni vosa sa rogoci rawa edaidai. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni. Mai tala. Dua na sere. Jisu noqu Kalou. Sa i kemuni au gadreva. E veisiga kece ga. Mo ni mai tuberi au. Nomuni Yalo Tabu. Vakasinaiti au. Meu kaukauwa ka qaqa. E veisiga kece ga. Jisu noqu Kalou. Jisu noqu Kalou. Haleluya. Kerea da tucake vata mai tini tiko vei keda na noda soqo. Sa i kemuni au. Haleluya. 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 E veisiga kece ga. Dolava tiko na yalomu. Mo ni mai. Ke o sa rogoca tiko na ivunau. Uqeti tiko na yalomu. Rogoca tiko na kaci ni Kalou. Dola tiko vei keda. Dola tiko vei keda na icabocabo ni soro. Haleluya. Haleluya. Ke sa donui iko tiko beka na madigi ni kaci ni Kalou ki na nomu bula. Na cakacaka sa tekivutaki oti mai. Haleluya. Haleluya. Mai. E veisiga kece ga. Sa rauti au. Sa rauti au nomuni loloma. Vosa ni Kalou sa rogo. Haleluya. Haleluya. Liga ni Kalou se tiko. E a vavala tiko na yakavi ni siga vinaka nikua. Haleluya. Na cakacaka sa tekivu otitaki. Era se qarava mai na tukada, vei ira na tubuda sa mai vakavotukana tiko nikua. Da laveta cake tale, soqosoqo lotu. Na cakacaka ni talairawarawa, na cakacaka ni vakabauta. Haleluya. Na madigi ni gauna oqo tiko sara ga ena qeteqete ni ligamu kei na qeteqete ni ligamu. Na Kalou via vakayagataki iko. Na Kalou via sovaraka na nona veivakalougatataki vei iko, kei na nomu bula, kei na nomu matavuvale. Haleluya. Haleluya. Waraka tiko na Kalou, o na rawa ni vakayagataka na taledi. O rawa ni vakayagataka na isolisoli oqo. Rawa ni o na vakarabailevutaka na nomu veiqaravi. Haleluya. Haleluya. Waraka tiko na Kalou na nomu vakaio. Qai dolava na Kalou na katuba. Sovaraka na nona veivakalougatataki, o na sega ni taloma. Haleluya. Laga tale tiko vei keda e dua na sere. Dolava tiko na yalomu na vanua da tu cake tiko kina, se na vanua dabe tiko kina. Ke o sega ni o gole mai na icabocabo ni soro. Haleluya. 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 Turaga, me yaco vei au. Au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Se sega vakadua ni se bau veisau, se takali na tikina, se lasutaki au, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Se sega vakadua ni se bau veisau, se takali na tikina, se lasutaki au, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Se sega vakadua ni se bau veisau, se takali na tikina, se lasutaki au, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Haleluya. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou na yakavi ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni veivakananumi tale ki vei keimami. Na cakacaka ka sa tekivutaki mai, Turaga, mai vei ira na tubu i keimami. Se tekivu mai na ivakatekivu, yacova mai na siga vinaka nikua. Keimami se tomana tiko ga oqo, Turaga. Vakavinavinakataki ni ko ni na sovaraka tiko na kena veivakalougatataki. Haleluya. Vei ira na makubui keimami, vei ira na taci keimami, vei ira na lewe ni neimami matavuvale. Haleluya. Na vuku ni nomuni veivakalougatataki, ena kena qaravi tiko na nomuni cakacaka ni matanitu. O, keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu. Vakananumi tale ki vei keimami, Turaga, ena yakavi ni siga vinaka nikua. Haleluya. Vei ira era tu cake e matamuni, era cabe mai ki na icabocabo ni soro ena nodra rogoca na kaci. Ko ni kila na tagi ni yalodra, ko ni kila na nodra vakanananu kei na nodra sasaga, na Kalou. Sa masu, na Kalou, ni ko ni na talevi ira. Haleluya. Veisausaumi, na Kalou, vakaidina ki vei ira, me vaka na nomuni vosa ni yalayala ki vei ira. Ni ko ni na vakalougatataki ira. Ni ko ni na laveti ira kina mai na dua na ivakatagedegede kei na dua tale na ivakatagedegede. Rokovi, lagiti, vosa vinakataki tiko ga kina na yacamuni, na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni talai, ko ni talai koya mai, na Turaga, me mai vosa ki vei keimami ena yakavi ni siga vinaka nikua. Kauta mai na nomuni vunau e bula, e gata, mucu na iseleiwau batirua. Sa masu, na Kalou, vakasinaita tiko, Turaga, na nona noke ni veivakayadrati. Na nona ivunau, na veivanua ena vunau kina, ena tucake kina, na Kalou, na tukuna vakadodonu na veika ko ni sa biuta ena mata ni yalona, me kakua ni dua ena vakarusai kina na vakataotioti ni gauna oqo, Turaga. Haleluya. Na yaco tiko na bula, nona bula, nona matavuvale, na Kalou, na veika ko ni sa cakava tiko, na nomuni veilaveti tiko, Turaga. Sa vakavinavinakataki tiko ga na nomuni yalodina tiko ki vei koya, na Kalou. Vinaka vakalevu sara. Loma ni macawa sa tu e matai keimami, keimami sega ni kila. Kemuni ko ni sa lesuva oti mai. Sa vakavinavinakataka tiko ga, na Kalou, ni keimami vakararavi tiko ki vua e dua na Kalou e sega ni sosovu se moce. Sega tale ga ni dau vakaweleweletaki ira na luvena. Vinaka vakalevu, Turaga, na yakavi ni siga vinaka nikua. Na soli ka, Turaga, soli ka ki na tepeli ni nomuni cakacaka. Na nodra imadrali, na nodra isigadre era kauta mai, Turaga. Sa masu ni ko ni na vakalougatataki ira. Vakalougatataki na cakacaka. Vakalougatataka na nomuni dolava na katuba ni promotion. Na veika era tatagi kina, na Kalou, na veika era tatadra kina, na Kalou. Ni ko ni na veilaveti ka veisotavi, na Kalou. Vinaka vakalevu sara. Suka tiko vei keimami na neimami soqoni ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vei iratou na matasere. Haleluya. Na taledi ko ni sa biuta ki na mata ni yalodra, na cakacaka ni veiqaravi, na Kalou. Masu, na Kalou, ni ko ni na veilaveti. Veilaveti tiko, na Kalou, ki na nodra bula ni qaravi kemuni. Haleluya. Sa vakavinavinakataka tiko ga na siga vinaka nikua. Me rokovi, lagiti, vosa vinakataki tiko na yacamuni. Qai masu, sega tale na yaca tani, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro kei vakabula e dina e duadua ga. Emeni. Suka tiko vei keda na noda soqoni. Haleluya. Qai sota yani muri, e dua tiko na bilo ti. Haleluya. Ia na soli sa masulaki oti, koya kila ni tiko ga na nona soli, qai biuta ga yani na taga. Haleluya. Noda soli ni love offering ga veitalatala, e? Ke tiko dua na nomu soli, mai bless-taki talatala kina ena yakavi nikua. Haleluya. Gole vakayawa sara tu mai Viti ena yakavi ni siga nikua. Sa noda soli sara ga na yakavi nikua, sa na vagolei tu vei talatala.